Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ February pa 1 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 26, 27. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ cawˬ ve chaw geh yawˇ hk'a cawˬ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ sheˍ tuˬ yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, ngaˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ maˇ heuˆ gaˇ ve ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ choˬ kaˬ lo yuˬ laˬ leh, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ tiˇ pehˍ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ve bon hkawˇ maˍ laˬ ve nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, 731 nyi gaˬ peuˬ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a na taˍ ve 731 puꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ve bon hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ teˇ nyi le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ tawˆ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ ha htawnˍ laˇ ve, edit te laˇ ve, internet awˬ hk'aw lo hpehˇ taˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ media ministry awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ caˬ teˇ htoˇ maˇ k'oˆ, shaꞈ shehˆ hpaˇ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, shaꞈ ma zeˇ hpawˇ raˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh paw daꞈ ve awˬ hk'aw lo kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te laˬ ve, yaꞈ nyi lehˬ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ te taˍ ve kanˉ maˇ heˆ. Teˇ geh awˬ chawˇ paˆ laiˉ g'aˇ hpawnˬ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh bon hkawˇ htaꞈ na leh, maˇ maw teˇ pawˆ hpu taˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw bon hkawˇ maˍ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ laˬ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ chehˇ ve teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, yaꞈ nyi bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ yuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ ve ceh ceh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui coˇ caˇ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ cheuˬ jaˇ leh ngaˬ hui te chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Aˍhkaˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui Aˉ vaˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Laˇ huˍ hkawˇ shiˍ ve teˇ hpaˍ bon hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ cehˬ tiˉ awˬ k'o iˉ kaˆ pfuhˍ ve kaꞈ lo teh teh lo na yoˬ le. Awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ Liꞈ hpu shi maˇ peuˬ leh te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ media ministry kanˉ chi teˇ maˬ, hkawˇ kaˇ ha mawˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui htaꞈ ga taˇ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui meuˇ taˍ chi leˆ chehˇ ve Liꞈ paw lehˬ Yoˇhanˬ leh dawˬ na yawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ ha htawnˍ tuˬ vuiˬ laˇ ve aꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui tanˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve aꞈ ca shawˍ k'o, 2017 hk'awꞈ suhˍ ha pa hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ haˉ ve yoˬ le. K'o, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ tiˉ k'o hk'e leh, yaꞈ nyi nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, kanˉ chi teˇ maˬ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve leh, teˇ nyi le le bon lawˬ laˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, a puˍ a pi teˇ hpaˍ leh, hpu tanˇ hpu loˍ teˇ hpaˍ, tanˇ laˇ ga laˇ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, yaꞈ nyi nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ htaꞈ chiˇ aꞈ ve k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ chiˇ aꞈ leh g'a ga laˇ chehˇ ve teˇ geh kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ shaˍ teˇ htoˇ leh awˬ nyi paˍ shehˉ hpaˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chi ma bon hkawˇ chi htaꞈ na chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tan bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui bon hkawˇ chi ve chi ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh YouTube hpawˇ lo nyi ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, mvuhˇ shawˉ 3 naˍriˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehˇ taˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ shawˉ teˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh bon hkawˇ maˍ chehˇ ve law tehꞈ dawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aw leh caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ yehˇ ve yoˬ le. Awˬ ha htawnˍ tuˬ daꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ daꞈ ve htaꞈ g'a chehˇ ve, computer daꞈ ve htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Internet daꞈ ve htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui te k'ai maˇ g'a le. Daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw laˇ laiˉ maˇ k'awꞈ g'a le. Ngaˬ hui hpu tanˇ yuˬ leh g'a vuiˬ chehˇ ve deˇ deˇ, hpu yuˬ leh ngaˬ hui g'a vuiˬ keu chehˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, iˉ kaˆ pfuhˍ laˇ k'o lehˬ, teꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Iˉ kaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a dawˬ chehˇ ve suhˆ cehˬ k'oˆ leh, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ veˆ veˆ la leh awˬ shiˍ nawꞈ ve hk'e le yoˬ. Bon kanˉ shiˆ kanˉ chi ve htaꞈ kaꞈ bon lawˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a ga daꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a ga daꞈ laˇ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ hk'awꞈ biˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peu tawˇ chi htaꞈ yaw leh hk'a peu-eˬ htaꞈ hto jiˇ laˇ ve yoˬ. Caˬ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ shehˆ naꞈ riˍ htaˇ tu leh bon maˍ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, teˇ shiˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ shiˉ awˬ pon awˬ ha teˇ pawˆ tiˉ hk'a dehꞈ htawnˍ ve, teˇ pawˆ edit hk'a dehꞈ te ve, hkawˇ yehˬ liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ leuˆ keu ve, te leh hk'a peu-eˬ edit hk'a peu-eˬ te peuˬ sheˍ htaˇ, mvuhˇ hpe lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hpehˇ taˆ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ mehˍ. Dawˇ law taˍ ve hk'a shuˍ awˬ meuˇ meuˇ hpehꞈ la biˇ la chehˇ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ ma kaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, a ngeuˇ kaꞈ k'a ve mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ leh kaˉ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ a ciˉ gaˬ la-oˬ ve naˉ hkawꞈ chi hk'awꞈ hpaˆ awˬ la-oˬ ve chaw mawˇ teˇ ca ku chi, hawˍ tehˬ teˇ maˬ, lo leh teˇ maˬ leh chaw haˉ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bawehˇ ca ve ngaˬ hui awˬ pon teˇ bawehˇ heuˆ-a k'oˆ ve, oˇ hk'e chaw htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve reception counter awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ liˇ te paˍ ehˉ chi k'oˆ ve, Oˇ, a puˍ a piˇ-oˬ, a naˍ jaˇ. Awˬ bawehˇ hk'a peu-eˬ hkehˉ chaw biˇ peuˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'o biˇ-oˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaˬ ca k'awꞈ haiˉ ve ceh yehˬ k'oˆ leh tawˆ-e te ve, Taˇ k'ai sheˍ, taˇ k'ai sheˍ. Ngaˬ hui geh lo g'a haˉ tuˬ dawˇ law leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo laˬ ve nawˬ hui, awˬ baˬ kaꞈ mvuhˇ haw kaꞈ meuˇ leh a ngeu kaꞈ k'a chehˇ ve kaˆ tsuhꞈ kaˆ kuˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ hk'e te kaꞈ ngaˬ hui ve a viˉ paˍ a viˉ ma yawˇ k'o a puˍ a pi nawˬ hui nehˬ htaꞈ awˬ baˬ hpehˇ k'oꞈ-e laˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ hui nehˬ haꞈ yuˬ laˇ g'a k'o, ngaˬ awˬ pon piˇ taˍ laˇ ve bawehˇ awˬ hk'a lehꞈ gu-a laˇ. Nawˬ hui nehˬ oˇ kaˬ lo teˇ haˆ haˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ nyi daꞈ leh jehˬ daꞈ leh, Eˬ, haˆ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, chi haꞈ yuˬ kuiˬ ve reception counter ve yawˇ htaꞈ piˇ-a ve bawehˇ htaꞈ a ciˉ hk'a lehꞈ k'awꞈ gu leh kehˬ te-a leh oˇ kaˬ lo awˬ hpawˇ miˇ ma chi teˇ ca htaꞈ zuhꞈ tcuh taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te zuhꞈ taˍ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ hti la ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ bawehˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ caw piˇ peuˬ leh, bon hkawˇ yaw ve, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ chi awˬ htaꞈ ma k'oˆ piˇ le, Awˬ, nawˬ hk'a leh cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve uiˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve hotel awˬ hk'aw lo nawˬ chi awˬ kanˉ te cawˇ ve yaˇ. Oˇ hk'e k'o nawˬ awˬ hoˉ te cawˇ ve yaˇ. Eˬ, teˇ nyi k'o nawˬ oˇ hk'e te tuˬ awˬ pon ngaˬ kuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve ceˇ. Hk'e te tawˆ k'ai ve naˉ, lawˇ pfuhˍ a piˇ chi, nawˬ nehˆ kaꞈ maˇ biˇ naˍ maˇ shoꞈ, chi hk'e g'a ca k'oˆ la ve tehꞈ dawˇ kaꞈ dawˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hpehꞈ-a ve chi a yawˇ leuˆ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ yaˇ ciˉ moˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi htaˇ yawˇ geh lo yawˇ ve awˬ meh hk'a caˆ-e te leh yawˇ ve kanˉ te chehˇ kuiˬ liꞈ teˇ maˬ gaˬ la ve, oˇ hk'aw lo caꞈ poˍ ciˇ tuˬ ve laꞈ maꞈ kaꞈ keu taˍ ve, htaiˍ k'oˆ taˍ le k'o, ngaˬ geh oˇ ve teˇ ca geh laꞈ k'o naˉ, ponˬ laˬ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ htaˇ nawˬ geh haˉ taˍ ve chaw mawˇ teˇ ca dawˇ nawˇ laˇ. Ngaˬ hui nehˬ lehˬ yawˇ hui yoˬ. Ngaˬ geh ca mawˬ daꞈ laˇ tuˬ kuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ New York venˇ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ leh, awˬ caꞈ poˍ lehˬ maꞈ kaꞈ keu leh feu laˇ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ kaꞈ New York venˇ gaˬ gaˇ pa taw, lawˇ pfuhˍ a piˇ kuˬ laˇ ve hk'aˇ suh caꞈ poˍ ciˇ leh k'ai ve yoˬ. New York venˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ haꞈ yawˇ k'oˆ laˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ lo yawˇ k'ai leh ca mawˬ daꞈ-e ve yoˬ le. Ca mawˬ daꞈ-e htaˇ lawˇ pfuhˍ oˇ ve chi htaꞈ maˇ k'oˆ le tehꞈ k'o, nawˬ awˬ hoˉ te leh uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon, nawˬ management te leh nawˬ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve hotel lonˉ chi htaꞈ ngaˬ te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ nawˬ hk'a leh managing director te leh uˉ peunˍ k'ai loˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo aꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh piˇ ve. A lo, yaˇ nehˬ chi ca dawˇ maˇ gaˬ. Awˬ lawn k'o, New York venˇ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hotel chi awˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, Waldorf Astoria le, Waldorf Astoria k'oˆ ve hotel lonˉ hpehꞈ ve law. Hto chi ve awˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hotel htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ hk'awꞈ kaꞈ moˬ jaˇ ve hk'e le, laiˉ mvuhˇmiˬ laiˉ mvuhˇmiˬ le, Dubai lo hk'a gaˬ awˬ meh hk'a bvuhˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, chaw haˉ kuiˬ, chaw deh kuiˬ, chaw chehˇ kuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, uiˍ jaˇ ve company lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve, New York venˇ hk'aw lo cawˬ ve Waldorf Astoria k'oˆ ve hotel lonˉ chi hk'aw lo yawˇ awˬ hoˉ te tuˬ yawˇ aꞈ laˇ ve htaˇ yawˇ cheˇ k'ai ve yoˬ. Hotel chi ve htaꞈ yaꞈ sheh htaˇ ve ceˇ liˇ ehˉ hpehꞈ ve George C. Bolton lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ le, Waldorf Astoria ve hotel ve awˬ hkuiˉ puiˍ manager director hpehꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve bawehˇ htaꞈ piˇ taˉ ve lawˇ pfuhˍ a piˇ chaw shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ ve law ceˇ le. William Randolph Hearst meh ve law ceˇ yawˇ. Oˇ haˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, haˉ kuiˬ laˬ ve ca haˉ la ve chaw htaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ chehˇ kuiˬ gu piˇ g'a ve, kanˉ chi aꞈ nyi ma pfuhˇ ve kanˉ chi aꞈ coˇ caˇ leh te puiˉ ve, ceˇ le ehˉ chi ve htaꞈ lawˇ pfuhˍ chi nyi ma cawˇ jaˇ ve pa taw, hawˍ tehˬ lonˉ te leh aꞈ piˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ, Waldorf Astoria ve hawˍ tehˬ, Waldorf Astoria ve resident k'oˆ ve teˇ hpaˍ, oˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo ca k'oˆ maˇ peuˬ le, ngaˬ hui Google awˬ hk'aw lo dawˆ piˇ a nyi. Waldorf Astoria hawˍ tehˬ maˇ k'oˆ, resident maˇ k'oˆ, dawˆ piˇ a k'o Google awˬ hk'aw lo hk'a biˇ ngaˬ hui ca mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ le k'o, hk'aˬ hk'e ve kanˉ g'a te kaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ te k'oˆ ve. Yaꞈ sheh yaˇ nehˬ chi George Siebold tehꞈ meh ve chi hpaˇ, yawˇ hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve ceˇ le ehˉ ceh hpehꞈ ve naˉ, chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ ve awˬ pon, laˬ ve hkehˉ chaw htaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ g'a maˇ cuˇ dawˇ nyi leh hk'a dehꞈ te piˇ awˬ leh k'o, yawˇ chehˇ kuiˬ hk'a gaˬ kaꞈ piˇ g'a ve k'oˆ gaˇ ve, kanˉ hk'a gu puiˉ ve, kanˉ hk'a ji puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yawˇ yawˇ ve chehˇ kuiˬ chaw hawˍ tehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve uˉ peunˍ paˍ maˇ heˆ aw. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ piˇ a ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te ve. Yaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve aˉ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ g'a te kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ kanˉ yawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve, taˇ kaˍ te ve k'o, ngaˬ hui geh vuiˬ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a yeˇ teh tuˬ loˍ ve, yawˇ hui htaꞈ g'a yawˆ yan tuˬ ve, yawˇ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a teh ve, yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ piˇ ve, caꞈ poˍ ciˇ ve chaw teˇ g'aˇ le shiˍ tuˬ yoˬ. Caꞈ poˍ hk'aw taˆ e k'o, caꞈ poˍ hk'aw lo kanˉ te ve yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chaw, nawˬ shiˍ kaꞈ maˇ shiˍ kaꞈ awˬ shehˍ ma k'ehˉ te leh, ha lehˬ ha k'a maˇ k'oˆ k'o မင်္ဂလာပါ. Htaiˇ chaw k'o สวัสดีครับ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ naˉ, สวัสดีค่ะ k'oˆ leh, laꞈ sheh toˆ leh k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ naˉ. Shiˍ puiˉ jaˇ nawˬ awˬ lawn k'o, oˇ ve chaw htaꞈ ma le, maˇ k'oˆ k'o g'uˬ suhˍ awˬ moˍ yawˇ hui ve service piˇ chehˇ ve, yawˇ hui ve kanˉ yawˇ hui te chehˇ ve, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e ve chaw laˬ kaꞈ shiˍ daꞈ kaꞈ maˇ shiˍ daꞈ kaꞈ mehˆ hpfuhˇ sheˍ lehˬ te hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ piˇ. Aˬ htoꞈ ma loˍ le, aˬ htoꞈ ma g'a te laˇ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma g'a ga laˇ tuˬ ve le. Tawˇ kaꞈ g'a nuˇ ve, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ g'a sheˍ ve, nawˬ geh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ aꞈ nyi ma sha te hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ g'a te piˇ tuˬ ve, chi awˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e le, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ shiˍ ve ka tiꞈ yeˬ ve naˉ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn g'a mawˬ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 11 tehꞈ 27 awˬ hk'aw lo teˇ k'o, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ aˉ yaˇ ca yuˬ e te ve naˉ, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ kuˬ leh 10 g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ve teˇ cawehˬ piˇ taˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ 25 14 leh 30 awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ yaꞈ k'aw tawˆ e te ve naˉ, awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ yuˬ leh nyi leh teˇ g'aˇ htaꞈ 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ 2000, teˇ g'aˇ htaꞈ 1000 piˇ taˉ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ a ve. Awˬ lawn chi nyiˇ maˬ lehˬ hk'a shuˍ ehˍ maˇ heˆ. Teˇ maˬ teˇ maˬ Luˉkaꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ yawˇ cawˬ ve hk'e, Maꞈhtehˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ leh yawˇ ve awˬ lawn yawˇ cawˬ ve hk'a shuˍ ehˍ maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'o, jawˇmawˇ hpehꞈ ve yawˇ ve aˉ yaˇ ca yuˬ tuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ k'ai sheˍ htaˇ, yawˇ ve yehˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh teˇ g'aˇ teˇ htehꞈ piˇ taˉ leh, chi hpu chi htaꞈ yuˬ leh caˇ kaˍ-oꞈ k'oˆ ve, yawˇ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ jawˇmawˇ te ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hk'aˇ suh k'awꞈ jaˆ k'ai leh oˇ kaˬ lo maˇ hkawˇ k'o kaˆ kawehˆ ve naˉ, ca te shoˍ shaꞈ piˇ tuˬ, chi ve htaꞈ jawˇmawˇ maˇ te tcuh tuˬ tuˬ, oˇ paˆ awˬ ca k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ k'ai ve chaw k'awꞈ cawˬ ve, k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ k'o teˇ htehꞈ piˇ laˇ ve 10 htehꞈ k'awꞈ g'a ve, oˇ lehˬ awˬ hto maˍ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma cuˇ yiˍ piˇ laˇ chehˇ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ 5000, teˇ g'aˇ 2000, teˇ g'aˇ 1000 piˇ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw leh, chaw teˇ g'aˇ le le maˇ shuˍ daꞈ ve, shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Luˉkaꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ shuˍ daꞈ ve teˇ maˬ hk'a shuˍ ehˍ piˇ a ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ piˇ a ve teˇ maˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ htehꞈ, oˇ ve teˇ g'aˇ teˇ htehꞈ, oˇ ve teˇ g'aˇ teˇ htehꞈ, teˇ htehꞈ piˇ a ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teˇ g'aˇ teˇ maˬ g'a taˍ ve chi htaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ-aw laˇ, awˬ bon cawˬ tuˬ te chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ 19:26, 27, awˬ leh meuˇ cawˬ ve chaw htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ, maˇ cawˬ ve chaw geh yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ. Maˇ haꞈ yuˬ chaw htaꞈ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ tiˉ peꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn shehˆ maˬ leuˆ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh nawˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, nawˬ ve Jawˇmawˇ nawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ ve yoˬ laˇ k'oˆ leh na ve. Yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw cawˬ ve yoˬ ceˇ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ yawˇ htaꞈ canˇ leh, yawˇ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai tcuh leh, yawˇ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ tuˬ ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ tehꞈ ca k'oˆ piˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ aˉ yaˇ ca yuˬ e ve htaꞈ ngaˬ hui hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ tuˬ maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ leh, maˇ hkawˇ k'o kaˆ kawehˆ ve chaw, k'awꞈ tawˍ daꞈ ve chaw cawˬ tcuh ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le. A shu yawˇ ve a loˍ te gaˇ ve, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ hk'e hpehꞈ gaˇ, a shu yawˇ chehˇ gaˇ hk'e chehˇ gaˇ ve, awˬ liˇ uˉ peunˍ awˬ liˇ teˇ maˬ awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ gaˇ, oˉ k'oˍ peu ve hpaˍ shaˍ teˇ maˬ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ gaˇ. Hteˇ g'aꞈ k'oˆ k'o, haˉ chaw haˉ paˆ kaꞈ te gaˇ ve, shu mawˇ kaꞈ hk'awˇ gaˇ ve, shu kaꞈ g'aˇ caˇ gaˇ ve, hawˉ hk'aˇ chaw hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ chehˇ gaˇ ve, a shu uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ kaꞈ maˇ chehˇ, a shu ve awˬ liˇ kaꞈ na tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ a k'oˆ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve law. Saˍtanˍ uˉ peunˍ ve hawˉ chehˇ k'o, Saˍtanˍ ve a loˍ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui g'a te tuˬ law, chaw yaˇ k'oˆ ve chi a. Chi pa taw, jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ve k'oˆ paˍ cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, yonˍ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ te gaˇ ve hk'e maˇ g'a te-o law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve yoˬ. A shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ k'oˆ ve law. A shu yawˇ ve a loˍ maˇ baˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a. Chi pa taw, oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi cawˬ ve law. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, ngaˬ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, shaˍ tiꞈ te tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh, Luˉkaꞈ ka naˉ 19, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ laˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, choˬ-e, nawˬ ve hpu teˇ cawehˬ htaꞈ hpaˉ ciꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaiˇ teh taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ te hehnˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Nawˬ maˇ teh taˍ kuiˬ lo nawˬ g'awˆ yuˬ leh, nawˬ maˇ sheˍ kuiˬ lo nawˬ g'euꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'o, jawˇmawˇ htaꞈ nyi ma maˇ k'aw ve, jawˇmawˇ htaꞈ kawˆ ve pa taw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve chaw cawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htawˇ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve a shaꞈ chi htaꞈ daꞈ la tuˬ maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'o k'o, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ laˇ mehˆ k'o, ngaˬ hui haꞈ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ laˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve paw nyi awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, peuˬ nawˬ teˇ shaiˍ peuˬ teˇ shaiˍ ca nyi leh daꞈ jaˇ ve nawˬ piˇ gaˇ jaˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ vuiˬ leh awˬ htiˆ hk'a dehꞈ htiˆ leh piˇ a ve k'oˆ lo, ha leh a k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ yawˇ ve aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve hk'aw lo hk'a dehꞈ laꞈ shawˍ piˇ leh htiˆ a ve awˬ htiˆ chi awˬ hk'a leh, maˇ kaꞈ maˇ hpeuꞈ hpeuꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ oˇ hk'e yehˬ ceˬ k'awꞈ jeꞈ hpuiˇ kuiˬ oˇ hk'aw lo htiˆ teh laˇ ve htaꞈ mawˬ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Po hto, ngaˬ k'o yawˇ haꞈ leh, ngaˬ hk'a cawˬ ve hpu yuˬ tawˆ leh yawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ piˇ ve k'o, yawˇ k'o a yeˇ maˇ teh laˇ law. A yeˇ maˇ taˍ, awˬ hpfuhˇ, a yeˇ maˇ taˍ laˇ law, awˬ hpfuhˇ maˇ shawˍ laˇ law, awˬ hpfuhˇ maˇ teh laˇ law tehꞈ g'a hkanˍ laˇ k'o, chaw yaˇ cawˬ nyi ma hk'aw beuꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ jawˇmawˇ chi yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ daꞈ tuˬ uˉ peunˍ chehˇ ve kaꞈ, yawˇ htaꞈ maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ keu leh, hpu teˇ htehꞈ g'a ve pa taw, sho-eˬ la ve htaꞈ kawˆ leh maˇ la tuˬ maˇ te leh duˇ tuˬ a ve chaw hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e ve htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le, haiˬ ve awˬ ceuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve shuˍ daꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui meh haiˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, awˬ lawn k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ k'oˆ ve chi awˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le. Daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Nawˬ hk'e daꞈ ve kanˉ kaꞈ nawˬ maˇ te chi hk'e k'ai la, oˇ hk'e k'ai la dawˇ teꞈ chiˉ maˇ te leh chehˇ a k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ le. Haiˬ ve awˬ ceˬ-oˬ ceh tiˉ k'oˆ laˇ tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi ve awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve, chi ve awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a ve ceˇ. Cawˇ daꞈ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ te sheˍ k'o, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'oˆ laˇ gaˇ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ te tcuh gaˇ ve hk'e le te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ shehˍ hpaˇ taˍ uiˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htoꞈ ma te kaꞈ te, awˬ shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ ve hk'e le g'a te tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ leuˆ tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o, teˇ hkui g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, yawˇ maˇ k'ai sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ yawˇ ve awˬ ceˬ 10 g'aˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, yawˇ hui htaꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ cawehˬ piˇ leh, ngaˬ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ hpu chi htaꞈ yuˬ leh ca kaˬ-oˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ, hpu chi ve teˇ htehꞈ yuˬ leh ca kaˬ-oˬ, taˇ kaˬ ca te-oˬ, maˇ la tuˬ ca te-oˬ k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ maˇ te ve chaw cawˬ ve le. Yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ a ve le, maˇ te ve chaw cawˬ ve. Ca kaˬ-oˬ k'oˆ kaꞈ maˇ kaˬ, te-oˬ k'oˆ kaꞈ maˇ te, na yuˬ k'oˆ kaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na awˬ shehˍ hpaˇ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve chaw chi awˬ htoꞈ ma le. Ca kaˬ-oˬ k'oˆ ve hk'e le ca kaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la htaˇ, Chi, jawˇmawˇ, nawˬ piˇ laˇ ve hpu teˇ cawehˬ nawˬ ca kaˬ-oˬ k'oˆ leh ngaˬ hui ca kaˬ ve 10 cawehˬ g'a ve. Teˇ g'aˇ k'o, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve hpu teˇ cawehˬ chi ca kaˬ-oˬ k'oˆ ve ngaˬ ca kaˬ ve nyiˇ cawehˬ g'a ve. Hpu awˬ shehˍ hpaˇ dawˇ law ve chi a, ca kaˬ e tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, sho-eˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, teˇ chi maˇ heˆ. Teˇ cawehˬ teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. 10 cawehˬ maˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ. Hk'aˬ ma g'a ve a yeˇ maˇ uiˍ, a yeˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, ca kaˬ e ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ shehˍ hpaˇ dawˇ law ve ca kaˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, te tcuh taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha te tcuh a ve chi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te tcuh laˇ ve hk'e le, awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ te leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha awˬ G'uiˬsha ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ loˍ ve, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htawnˍ ma k'oˆ laˇ le. Ca kaˬ k'oˆ k'o ca kaˬ-e. Te haˍ jaˇ ve a nawˬ taˇ dawˇ nyi. Maˇ shiˍ taˍ kuiˬ oˇ g'euꞈ yuˬ laˇ ve a nawˬ dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ. Sho-eˬ la ve kaꞈ nawˬ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve shuˍ daꞈ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. A shaꞈ teˇ maˬ yoˬ. Ngaˬ piˇ laˇ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Daꞈ ve kanˉ awˬ pon, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e ngaˬ hui maˇ te k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ maˇ heuˆ gaˇ ve ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ choˬ kaˬ lo yuˬ laˬ leh, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ tiˇ pehˍ loˬ. Hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ le, tiˇ pehˍ loˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui haiˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, chi hk'e tiˇ pehˍ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui te keunˍ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ga laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ kaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a suhˉ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ-a veuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, 10 cawehˬ g'aˇ paˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˇ cawehˬ g'aˇ paˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Nyiˇ cawehˬ g'aˇ paˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma g'a kaꞈ g'a piˇ. Maˇ te ve maˇ hpehꞈ leh te ve htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, a shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve pui kuiˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shuˍ daꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ ve shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve pa taw, shuˍ daꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh, maˇ shuˍ daꞈ ve puiˉ ve hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, Teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon tawˆ la tuˬ kanˉ g'a te tuˬ loˍ ve, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve, na g'a tuˬ loˍ ve, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a hto g'a shiˍ g'a kaˇ daꞈ peuˬ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo naˆ tsuhˇ gu paˍ naˆ tsuhˇ gu ve, bon maˍ paˍ bon maˍ ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te paˍ a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve, saˍ laꞈ te paˍ saˍ laꞈ te ve, taˇ kaˍ te paˍ taˇ kaˍ te ve, ti mi te paˍ ti mi te ve, ceˇ hu paˍ ceˇ hu ve, maˇ shu daꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha aꞈ laˇ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ shu daꞈ ve, shiˍ ve puiˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui shu daꞈ ve teˇ maˬ cawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve co ha teꞈ ve teˇ maˬ yoˬ. Yaꞈ taw shu daꞈ ve co ha teˇ maˬ cawˬ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ caˇ leh, shu ve co ha htaꞈ k'awꞈ ve g'a tuˬ te ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ to pui ngaˬ hui mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo chehˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ piˇ-oˆ. Mehˉ k'ai ve co ha maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui vuiˇ kuiˬ lo k'ai maˇ gaˬ leh mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a htawˇ kaꞈ, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh hpu tanˇ hpu loˍ tanˇ piˇ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a ve kanˉ htaꞈ shu te chehˇ ve pa taw, shu te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ hk'e ga piˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chiˇ nyi daꞈ taˍ leh, a shu yawˇ kanˉ htaꞈ yawˇ te leh, a shu yawˇ kanˉ htaꞈ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve hk'e ga daꞈ leh awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ chi ve htaꞈ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ g'a kaˇ ve, suhˍ ha shehˆ chi teˇ poꞈ biˇ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Suhˍ ha shehˆ chi teˇ nyi gaˬ peuˬ. Kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te hpehꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ g'awˇ leh te laˇ chehˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga piˇ ve hk'e, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e hpu tanˇ hpu loˍ tanˇ laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ ve hto ve kanˉ chi htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ te cawˇ ve htaꞈ maˇ te ve, te cawˇ ve htaꞈ te ve, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve chaw htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Haiˬ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haiˬ ve htaꞈ te ve htaꞈ jehˇ taˍ leh G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve aˬ poˍ a pi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yaˇ haiˬ yaˇ haˆ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve a shaꞈ teˇ maˬ leh ngaˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ g'a na g'a tuˬ leh, ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ jawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ la jawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw ceh sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ.